oh no che c'è qui si viene a giocare a padel si va a giocare a f***a no a palle va a giocare a palle va a f***a altro che per fammi te che mi fai male a padel ma va a f***a mettici un goccio d'olio mannaggia mannaggia al croce strada l'imbecile ha fatto lo scherzo ha messo la plastica ma mettici in gocciola ma perdite porca oh mettici perché mangi i fagioli oh mannaggia al batustero come mangi i fagioli ma da te da te oh che te piace che te piace che te piace che te piace lafica a batamu